Laitai ni, September 26. Tuni sim ding Piancilna a lian 2 a neu 8 pan 9, a lian 3 a neu 1 pan 6. Mi khat in thu a manna hangin mi tampi in Pasian tawh kipawl theihna a ngah ding uh ahi hi. Rom a lian 5 a neu 19. Haksatna kawm pan hoihna. UK England a Lake District a cihna muna Coniston Water cih mun pen tawlngakna munin a kitamzat mahmahna ahi hi. Gunkuang tuan nading, tui peh nading le a dang tui tung kipawlna tuamtuam a dingin a hoih mahmah mun ahi hi. Tua mun mah pen dahna mun zong na hi ngei hi. 1967 in Campbell in a tui vanleng Bluebird K7 tawh leitungah a zang pen ciaptehna ngah ding a hanciamna in nai khat tai 328 tawh hawl hi. A pawi kham hunah amah om kha lo a, vanleng kia in Campbell si hi. Tua banga mun hoihte ah zong dahna lianpi piang thei hi. Piancilna 2 ah Topa Pasian in mipa la-in Eden huan kho-in a kem dingin a koih hi. A hoih mahmah hih pakhuan sungah mipa le minu in Pasian a lehdo ciangin mawhna le sihna in tua piansak mun hoih hong luah hi. A dahhuai ama teelna hangin tuni dong kisiatna in leitung luah hi. Ahi zongin Jesu hong pai-in mawhna sungah site nuntakna hong kamciam hi. Nungzuipi Paul in tua thu kawkin, mi khat in thu a man loh manin mi tampi mawhna a suah mah bangin, mi khat in thu a manna hangin mi tampi in Pasian tawh kipawl theihna a ngah ding uh ahi hi, ci-in na gen hi. Jesu hangin a hoih pen inn ah i ciah ding hi. A hoih sung pan dahna hong piang thei hi. Pasian hehpihna hangin dahna sung pan tawntung hoihna hong pai hi. Pasian in dahna sung pan hoihna hong puak na tuak kha ngei hiam? Na koici dawntuah ding hiam? Vantung Pasian aw, nang bek piak theih tawntung hoihna nong piak manin lungdam ing. Amen.